सा खामिया किसिसा malangkulang borok 45 BC umor Moharanipur phatui kamio tongnai Kanonmala Deborma nogni ongkhori thangmani nogo kifili sokpailia haini bagui bwsai mongya kami PS habanogo gumamani simung belai yafar phaiga tai lukurongno kok kecharka je Kanonmala no nugui tongnai rok o kok dug number o kwrung baidi hinui kok dug number wngkha 9366857382 nainedi chini notice khorangni mangpilibu nini bihini mungtamo Kanonmala para boro Ramkrishna bosai to abo Siram kharap gota ek nang wat tamo butui rugi grang ni rugunang tai ko je nane dan nai khat hamni mali an jotika hamni mali ata ko sampoti pai ko khab jaga jugo khojo khani bokora kiche hamya angke noki price angkhor prai nyong khoka tabo ko din kha iko sanbar angkhor mane shonibar angkhoro angkai mungkin misal tamu ko hata nang thana phaikabon ti na angkai tabuk lukurong nukha angkai ni bihi oro huni norong ke sator sana lagi nang phaina bole camera main phayo nin mobile number to mobile number ebulang angkai tabuk missing dari khaikya na nin mungtam sikama soilan nin bihing bung khai Kanonmala beni sak sukmani besek lokal sukman do am fast food angkai sak chehra kosamna butui sakor moda kormo kuno yakheng bakheng ro gati to koroi ri butui chumui nongkhor bo dikheng kop naiti ro somda na blau sakda naite bontam hin kuchero ko tumane ground high ya aptam thingum bana ku tabuk ni mai su ma hani da acha bujika tep jama bontam thingum kurta acha kon ta kuti sumjak ke bisinggot acha unga kok kerja kuti rong butui kuti rong ko kuti phatak na